kitab Exodus kabaninong katsaw bangitip kade hakane ka Duriaw ublay ulalek kambala nagabinda ke pait Israel hapo ka jingalam jongo Moses kadba kila yakandu yakajinge kabakraw hakajingem jangki ublay ulawan ban peniya kabor jongo halor ka Duriaw haba kila peisha din kila yoi yakisipay jongo Faro hakama jangki kaladon ka Duriaw basaw but kis ngau kodlad hakajingem jangki but kila parta sya ublay ya ubakimbat itu bha light no Moses ublay ula kren habu Moses ban kaner lakak dingdo jango halor ka Duriaw bat kabor jango blay kalawan pao hakaba kami ya kaler na mingi bat kala bebaroshimit halor ka Duriaw bat ka jong ka Duriaw basaw kala klad arliang hakaba pelang ya kalendiyay nagabinda ki paid Israel bat kilayo ya ka Duriaw balarkiang hakama jangki bat saudong jangka lindiya jangki kilayo iya ka kinro bat kilayay da ka jingslor na maroble u Yahweh uladon rengkat bat ki bad kila yay da ka jingslor hakamat ka jinge kohimen ko para hakajingim chongiro bonsin ngiyakandu iyaki Duriaw basaw bon jay but hagajakaban pebya ka Duriaw basaw jangajingim chongi ngidon kamban paisha uble ngidon kamban kot karpadia uble but uble unpa yakaler na mingi ban pelai loy diangi ban tao ya kelendi ka batimay na kabinda changi dap da kabor chong men siam bakoy ngiro ngiperta shautrai jisu baun wan banyarap yengi haka jinge haka machangi iway pa iway